Bojin but. Iyan dele male monan hi gore hobor no pang. Ei so obostagan. Burma loi Arakan State kine judo or. Sidu Changmaune honde lare bajadon, mane lare bajeyon honde. Te ami hobonge griho judo or. Burma sorkar loi Arakan State-ot jigun mane andolon gotton, ei Burma sorkare bom pele pele hodok manuj motton, hiyong uri pocche bomot, Buddho murti, Buddho mondir, ei so obosta gora Buddho murti gun ek bo oyon. Ekke hono manuj jon nei. Iyo amare abada guri jeye hina India-ttun hone amare permission don Arakan Army gune. Tara diyo amar kritoggota sigar. Jete tara darai ami je mui bere pacchong. Ei so, ekke hono jon manuj nei, nole iyot ei jaganot Kowa para honde. Kowa mane olode ekko silot mane Buddho murti banei toyon. Se mane ekko silo Buddho ai, mane Changma hodadi olom age. Mane Kowa para mane olode Arkani bhasha, te Changma hodadi hobode ekko silo Buddho murti, ekko silo mane Buddho murti banei toyon de, ei so. Gora mane jar oye, hono jon manuj jon ebar hono mane allow nei. Ei Ponjoboriyo sijo banei toyon gora uri pocche, ei sa. Ibe mane program guribatte mane hall banei toyon, ei manujon ebar puja guribar. Oh, mona hi gore hobor no pang. Tobuyo ekkan hi hobo je Buddho protirup dejot ene dorson guri pacchong. Iyan, ei so, idokke dol dol. Ei Buddho mondo puro sej nei ar, goda bomot bangi jeyegoi. Ibe olode Arakan State-ot, iyan Changma jaga, se Changma area.